Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adu pay ti lakok nga ikkan. Sa pay adda pay klasek inton alas 2. Uray siak ngarud. Maipaibusta met siguro, agingga't pangaldaw ti lakota. Sa pay gumatangak pay ti agas ni Nanang. Awan manen agasna. Awan manen agas ni nanangmo? Naibus ngarud. No kumaro ti asmana, marigatan nga umanges. Kaasika met. Saan laeng a ti aramatem iti pagadalan ti paggastosam, no di pati agas ni nanangmo. Ay, manipud ngarud kimmaro ti asma ni Nanang, siakon ti aglaklako iti makalapan ni Tatang. Agmaymaysaka met ketdi nga anak. Isu a, dakdakayo laeng ti agkakabbalay. Sabagay, dakayo ket adukayo. Ad-adu met ti ilutoyo a pagsasanguanyo no mangankayo. Nay, apay nga addaka ngamin manen dita kusina? Uyekka la ngaruden nga uyek. Ania aya ti ar-aramidem dita? Ay, ubayak la koma uminum iti napudot a danum. Awan met gayam karga ti termos. Nalipatan siguro ni Amy a kinargaan gapu ta nagdardaras a napan idiay tiendaan. Ay, imbag la ketdin ta nasingpet ti balasangta. Kayatna ti aglako iti ikkan kabayatan nga agad-adal. Wen ngarud, adu dita ti babbalasang, ngem dida kayat ti aglako iti ikkan. Nalangsi kano. Ay, bareng makaadalto met iti masungad nga aldaw. Tapno saanto lattan nga aglaklako iti ikkan. No la ket a naanus ken nasaet, awan papananna no di makaadal. Sa pay koma ta manayon ti salun-atna, lakay. Saan a kas kaniak a naidalit. Nagbakasyon ti driver-tayo. Kasano itan? Kunak ngamin a sursuruem ti agmaneho. Tapno adda agmaneho no awan driver. Bay-anyo. Padasek ti agsursuro no malpas ti klasek, Papa. Mangalakayo ti mangisuro kaniak. Saan a parikut ti mangisuro. Adu dita ti maala. Ti parikut ket adda kenka. Kayatmo kadi wenno saan? Bakanteak iti bigat, Papa. Mabalin iti alas 7 agingga't alas 9. Met la gayam. Idi pay nga ibagbagak, ngem kasla saanka nga interesado nga agsursuro nga agmaneho. Rugiakon ti agsursuro, Papa. Saan a bale, ta malem ti klasek. Iti Martes ken Huwebes laeng nga adda klasek iti bigat. Ala, awagak ngaruden ti umay mangisuro kenka, tapno makaalakan iti lisensiam nga agmaneho. Saan kadi nga awan klase ni Lloyd ita a bigat? Ay, saanko nga ammo, ma'am. Ngem adda met kaduana a rimmuar itay, ma'am. Asino dayta a kaduana a kunam? Lalaki, ma'am. Inruarda ti lugan. No inruarda ti lugan, amangan no ti mangisuro kenkuana nga agmaneho. Agsursuro ni sir nga agmaneho, ma'am? Wen a, ta awan ngamin ti driver. Isu a marigatantayo. Ket ni sir ti agmaneho no awan driver, ma'am. Ken no agad-adal met? Sursuruenna ti agmaneho. Sabagay, adda kotsena ngem dina met ammo ti agmaneho. Dayta ket ngarud, sabali pay ti mangimaneho kenkuana. Isu a nasayaat no sursuruenna. Inkargam met dita bigao ti bassit nga ikan a nakalapak, balasangko. Bassit ti nakalapak, ta nadawel ti baybay. Innak la isursuron dita kalsada, Tatang. Bassit no ipanko pay laeng idiay tiendaan. Ala, agan-anuska, anakko. Naimbagto la no nalinaken diay baybay. Nawadwadto manen ti makalapan nga inka ilako. Ania ngarud ngay, Tatang, no isu ngarud ti nakalapanyo? O sige, innak ngaruden, tapno makalakoak ket makaawidak a dagus. Adda pay klasek inton malem. Di met ngamin makalakon ni nanangmo. Naidalit met. Anusakon a, Tatang, no sabali ngamin ti mangilako, adu met ti alaenda a ganansiada. Wen ngarud, nalabes met dagiti dadduma a buyer. Nabaratda la unay. Gumudduada met iti ganansia ket nagrigat ti agkalap. Oh, addaka met iti kalsada nga aglaklako? Wen, friend, bassit ngamin ti nakalapanda. Isursurko laengen. Uray siak ngarud. Siguro, no makadanonak iti pungto daytoy a kalsada, nalakok met aminen. Ditaka ngarud a kalye, a, ta ditoyak met bangir. Sige, tapno saanta nga agsinsinnurot. Agkitatanto laengen idiay pagadalan inton malem. O, sige ngaruden, tapno makalakota a dagus. Ala, agsinata ngaruden ditoy. Agkitatanto laengen idiay pagadalan. Mapankayon sa met dita kalye nga agturong iti barangay iti asideg ti baybay. Wen, Papa. Imbag idiay ta manmano ti lugan. Mayat a pagpraktisan nga agmaneho. Wen nga agpayso. Madi no iti highway, ta adu ti lugan. Umaykayo kadi, Papa? Wen, innak kitaen diay bagbagada a lote a lako. Mayat idiay a pagpatakderan iti negosio. Planoyo manen ti agpatakder iti negosio iti igid ti baybay, Papa? Wen, mayat ti agnegosio idiay. Ta awan pay dadakkel a pasdek idiay. Intayo ngaruden, Papa. Diay nalabbasit a kotse ti usarentayo ta bassit. Saan ngamin a nalawa ti kalsada idiay. Saanmo unay a partakan ti agmaneho. Saan pay a sementado ti kalsada ditoy. Wen ngarud, Papa. Isu a bassit ti aglabas a lugan ditoy. Ne, ne, ne. Nauneg a lasong-lasong dita masungad. Adda naurnong a danum. Lisiam! Adda babai a nakasusuon iti bigao. Ne, diak metten malisian ti danum iti batogna. Oh. Ay! Naparsiakanakon! Ay. Naparsiakan ti babai, Papa. Isardengko ti lugan. Ta agsorry-ak. Ne, apay koma a pagtaktakam dayta a babai? Inta ketdin. Makaisturbo la dayta. Apay ngamin nga idiay ti naglisianna? Awan ngaminen ti paglisianna a dadduma, Papa. Nailet idiay. Inta ketdin, kunak. Asino koma dayta a babai? Apay ngamin a di naglisi ket adda ngarud lugan? Bastos daydiay a driver. Dina la ket ininayad metten itay naibatog kaniak. Diak maliktatan daydiay nalabbasit a kotse. Naalak met ti plate number-na. Makitakanto met laeng no asinoka man. Ay! Oh, apay a kasta ti langam? Kaslaka met naglugnak. Diay ngamin limmabas itay nalabbasit a kotse. Idi naibatog iti ayanko, di la ket naginayad metten. Adda ita, naiparsiakan kaniak ti narugit a danum. Bastos ngarud a driver, a. Ay, no siak, riniawak. Riniawak ngarud, ngem diak ammo a no nangngegnak. Kasla met ngamin agsursuro nga agmaneho, ta saan a diretso ti pagna ti lugan. Ken adda mangal-alalay kenkuana. Ania? Ditoy pay nga agsursuro? Ay? Amangan no talaga a bastos. Diak malipatan ti plate number-na. No agkitakaminto, diak ammo no ania ti mapasamak. Ay, apaem kadi? Ay, no ngay talaga a bastos ken suplado ket patulannaka. Diak man ammo. Ngem, gapu ngata a ta nakakotse, idinto ta nakaisusuonak laeng iti bigao. Isu a kasdiay ti inaramidna. Nay, apay a kasta ti itsuram, anakko? Ania ti inaramidmo? Adda limmabas a bastos a driver, Tatang. Pinadalapusanna latta ti narugit a danum iti kalsada, ket naparsiakanak. Ay, anian ta kaska la naglubnak. Nagrugit dayta badom. Makitananto daydiay a driver ti nalabbasit a kotse. Agasenyo, insursurko ti lakok nga ikan a nagrugit ti badok. Nalabbasit a kotse, kunam. Ket no nalabbasit ti lugan diay immay nangkita iti ilaklakok a lote dita asideg ti baybay. Ha? Apay nga ilakoyo ngay, Tatang? Saanyo koma nga ilako daydiay a lote. Igatangtayo koma iti bilog a pagkalap tapno makaadayoak met nga agkalap. Saan koma a, Tatang. Mayat a pagnegosioan daydiay no makaturposak. Adda kadi planom iti daydiay a lote? Adda, Tatang. Rumbeng a datayo ti agnumar iti daydiay a lote. Di saantayo ngaruden nga ilako. Sapay nagwenakon, agsublidanto kano. Ibagayo lattan a nagbabawikayo. Sayang ngamin daydiay, Tatang. Ikagumaakto ti agpatakder idiay iti pagnegosioantayo. Apay a kasta ti itsuram? Kasla mariribukanka? Kaasi met diay babai a naparsiakan iti narugit a danum, Mama. Asino a babai? Ken apay a naparsiakam a kunam? Magmagna iti kalsada. Nakasusuon iti bigao. Idi lumabasak, diak nakapagpreno. Isu a naparsiakan iti narugit a danum. Dayta ketdin ti pakariribukam? Babai laeng a nakasusuon iti bigao. Kayatko koma ti agsorry kenkuana. Ngem dinak pinalubosan ni Papa. Apay koma ngamin a sardengam? Basolna, ta apay a bimmatog iti ayan ti narugit a danum? Mayat kadi met laeng ti lokasion ti lote a napananyo? Mayat idiay, ta matan-awan ti baybay. Mabalin a pagbalinen a tourist spot. No adu ti mapan idiay, mayat no adda restaurant ken hotel. Dayta ti planok. Sigurado nga adu manen ti kuarta a makolekta. Awan mintis. Inta man ngarud gatangen ti lote. Sapay nalaka a kunam ti panangilakoda. Madlaw nga awan ammo ti lakay. Milyon koma ti gatadda idiay. Ngem, nababa a presio ti imbagana. Sapay nalawa daydiay a lote. Ignorante ngarud no kasta. Amangan no tawidna daydiay a daga. La ketdi. Kasano koma a makagatang iti kasdiay a kalawa a daga? Ket mangalap kano laeng? Igatangna kano iti bilog ken makina a pagkalap ti paglakuanna. Nanang, innak idiay pagadalan. Adda inkabilko a danum iti termos no kayatyo ti agkape. Adda met tinapay idiay. Ayan ti agasko, anakko? Ikabilko ditoy lamiseta iti asideg ti katreyo, Nanang. Adda met nakabote a danum a pagtumaryo. Ay, agyamanak, anakko. Ay, wen gayam. Pakibagayonto ken ni Tatang a no umay ti gumatgatang iti lote, ibagayo ta ibabawida laengen. Saandan nga ilako. Kasano ti plano ni tatangmo a gumatang iti bilog ken makinana? Padasek laengen ti ag-loan, Nanang. Isunton ti igatangna iti bilog ken makina. Adda met sidadaan a tumulong idiay Department of Agriculture kadagiti mangngalap a kayatna ti gumatang iti bilog. Ay, nangngegko nga agpayso dayta a programa ti gobierno, anakko. Napan nagiskuela ni Lloyd a dina innala ti kotsena. Diay kotsena ti aramatenta a mapan mangkita iti lote a gatangenta. Agsaganaka ngaruden ta mapantan. Amangan no adda pay makauna. Naglaka ti panangilakoda, ket mayat pay ti lokasionna. Kasta dagiti tao a nakurang ti ammona. Pakitaam la ida iti kuarta, agmulagatdan. Makitkitakon ti idudur-as ti negosiok idiay a paset. Igid ti baybay. Adda isla a matan-awan iti asideg, ken batbato nga agduduma ti sukogna. Magagaranak a makakita iti ibagbagam a lote. Masiguradok a magustuam idiay. Buya laeng iti asideg. Ay na, makaay-ayo. Pasensiakayon, sir. Ngem saan a kayat nga ilako ti anakko ti lote. Ania? Kunam idi nga ilakom, ita, ibabawim? Kastakayon sa a mamirmiraot. Awan ti napudno a saoyo. Ladingitek, sir. Kuna ngamin diay anakko nga isun ti agiremedio iti igatangko iti bilog ken makina a pagkalap. Naturturay kadi ti anakmo ngem iti sika? Awan kadi maiturayam? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agsursuro ni Lloyd nga agmaneho, ket napadalananna ti adu a danum iti lasong-lasong a kalsada. Naparsiakan ngarud iti narugit a danum ni Emmy nga agisursursor iti ikan iti igid ti kalsada. Nakita ni Emmy ti plate number ti lugan. Nasuron ngarud daytoy, ngem awan maaramidanna, ta pimmanaw met laeng ti nasao a lugan. Idi mapan koma bayadan ni Rod ti lote ni Lakay Macario, nasuron daytoy. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ladingitek, sir. Kuna ngamin diay anakko nga isun ti mangiremedio iti paggatangko iti bilog ken makina a pagkalap. Naturturay kadi ti anakmo ngem sika? Awan kadi ti maiturayam? Ti anakko ngamin ti mangtawid iti nasao a lote, madam. Adda gayam planona, ngem dina met ngamin imbagbaga kaniak. Kasaritakto dayta anakmo. Ay. Imposible a dina kayat no pakitaak iti rineppet a kuarta. Ladingitek, ngem dayta ngamin ti bilinna, madam, sir. Dina kayat a mailako ti lote. Binanbannognakami laeng. Ha! Naturturay ket dayta nga anak laeng. Sika koma nga ama ti agdesision, saan ket nga isu. Ladingitek a talaga, sir, madam. Diak met ngamin ammo nga adda plano ti anakko iti daydiay a lote. Nakitam kadi ti ibagbaga daydiay a lakay nga anakna? Awan met ti nakitak idi napankami ken ni Lloyd. Sinalbag dagidiay a mamirmiraot. Dida ammo ti sasawenda. Makapasuronda. Ay, ubaw a namnama. Mayat koma a pangipatakderan iti pasdek a pagnegosioan. Padasemto a mapan rengrengen ida. Pakitaam ida iti adu a kuarta. Diak la ngamin dinamag no ayan ti ibagbagana nga anakna. Amangan no napan nagkalap. No mangngalap laeng, apay koma a dina awaten ti kuarta? Masiguradok a saan a nakakitkita daydiay iti rineppet a kuarta. Talaga a sayang daydiay a lote. Uray siak ket kayatko la unay ti lokasionna. Napintas a kitaen ti aglawlaw. Ay, mabalin pay ti agpaabang iti bangka a pagluganan ti tao a mapan agpasiar iti isla a batbato iti aglawlaw. Ay, talaga a sayang! Naangin ti panawen. Sigurado nga awan manen makalapan da Tatang no kastoy a nadawel ti baybay. Addata pay la ditoy pagadalan. Ngem sabali ti adda dita panunotmo. Dandani ngaminen ti eksamentayo, saan kadi? Isu ngarud nga ipasnekmo pay ditoy pagadalan. Diay lattan ilakom ti kanayon nga adda dita panunotmo. No saanta a makabayad, saan kadi a saanta met a makaeksamen? Dayta ti parikutko. Sabagay, saanta pay a nakabayad nga agpayso. Dayta ngarud ti pagdandanagak. Apay, Awan kadi ti sabali a pangalaam iti pagbayadmo? Adda met ketdi iduldulinko a para iti masakbayak. Adda ngamin planok. Sayang met no maguyodko daydiay. Adda ngamin nakaisangratana daydiay. Panagkunak, adu ti urnongmo, ta saanka met a gastadora. Adda kadi pay agasyo, Nanang? Adda pay met, anakko. Ibagakto laeng no maipus. Dikayto met ngamin ibaga a dagus. Sapay no marigatankayo nga aganges, makapadanagkayo. Ay, ladingitek ti kastoy a napasamak kaniak, anakko. Diak la ngaruden makatulong. Pagproblemaandak pay. Saanyo met a nagayatan dayta a napasamak, Nanang. Saandakayo a mabalin a baybay-an. Imbag la ketdin, anakko, ta nasingpetka nga anak. Rumbeng laeng a siak ti mangasikaso kadakayo, Nanang. Kasano kadi a naammuam a lako daydiay a lote, ngem saan met gayam? Limmabas ti luganmi naminsan kadagiti kakaduak ta adda ginagarami. Ket nakitak a nakapaskil ti lot for sale. Ubing sa met la gayam ti nangipaskil. Ha! Masuronak. Nagsaritakami naminsan iti lakay. Dinamagko no akinkukua, ta isu ket ngarud ti adda idiay. No idi koma pay a binayadam, di awan koman ti parikut ita. Diak met ngarud ammo a kasdiay dagidiay a mamirmiraot. Buisit dagidiay. Ay, nagsayang la ketdin daydiay. No koma inlakoda daydiay a lote. Adda pangrukianda. O, ti saanda laeng nga agkalkalap. Dida ammo nga aramaten ti sangkabassit nga utekda. Wen ngarud, ha! Awan pay panunotda. Ti laeng aglangsot ti ammoda. Pinagnamnamada ti tao. Awan kadi ti nakalapanyo, Tatang? Adda nakauna a dakkel a bilog a pagkalap, anak. Di awan ngarud ti ilakok ita? Bay-am, padasenmi ti tumapaog no pumanaw dagiti dadakkel a bilog. No awan ilakok, innak la ngaruden agangkat iti kankanen nga isursurko nga ilako, Tatang. Iti koma a dayo ti pagkalapan dagita dadakkel a bilog, ta kaasikami met a babassit ti bilogna. Awan maaramidantayo, Tatang. Awan met gawaytayo tapno kiddawentayo kadakuada a saanda nga agkalap ditoy. Ay, agawidta ngaruden, anak. Wen man, Tatang, innak laengen agangkat iti kankanen, ta isun ti ilakok. Bareng saandak pay a naunaan dagiti agisursursor iti kankanen. Ania dayta lakom? Saan met nga ikan? Awan ngamin ti nakalapan ni Tatang. Kankanen dagitoy. Ni, adda sumungad a nalabbasit a lugan. Ay, agpaigidka! Umayen dita ayanmo! Ay! Ay, sus! Ay na! Nasagiden ti bigaok ket naiwaris ti lakok. Impilitnanto met latta nga inlabas, uray nailet ti kalsada. Awan met ngarud paglisiak. Ay, simmardeng ti lugan iti asideg. Ay, adda rummuar a lalaki. Ha? Ay, nagtaer sika! Uray man nataer no bastos met. Ah, dayta manen a lugan diay nangparsiak kaniak iti narugit a danum. Ita, inwarisna manen ti lakok. Miss, sorry ha. Saanko nga inggagara. Hoy, gapu kadi ta dikotseka, isu a dinakami ipirpirit? Ammom kadi no mano ti puonak dita a kankanen? Ita, naiwaris? Bayadam! Bayadam! Kua, awan iggamko ita a kuarta, miss. Adtoy ti address ko. Umayka idiay balay, ta bayadak idiay. Rumbeng laeng! Matapobreka! Bayadak, miss. Basta umayka dita address a nailannad iti dayta a papel. Sige, ay, ta agdardarasak. Pimmanawen ti kotse. Madlaw a nasingpet diay lalaki. Ay, nagtaer sika. Ania a nasingpet? Isu ti nangparsiak kaniak iti narugit a danum. Ita, inwarisna manen ti lakok. Kunana met a dina inggagara. Namindua a dina inggagara? Mapanak idiay balayda, ta singirek iti nangina. Ita kadi ti ipapanmo? Ania pay koma? Kasapulak ti kuarta. Narugiten ti lako, ta naiwaris ket ngarud iti ayan ti narugit a danum. Ay, no saan koma a loko daydiay a lalaki. Ay, kayatmo ta sumurotak kenka? Kitaek man no kasano a singirem diay lalaki. Sumurotka kaniak? Sige, umayka ngarud, tapno adda kaduak. O sige, inta ngaruden rumaut iti balay ti baknang. Saan a gapu ta baknangda, ket ilupit-lupitda laengen ti pobre a kas kadata. Amalia, no malpasmo ti daldalusam ditoy uneg, inka met dalusan idiay ruar. Idiay laoday asideg ti gate. Ay, saan kadi pay a dinalusan ti hardinero, madam? Ania a hardinero? Ket nagpakada a nagawid, ngem di pay nagsubli. Ay, kunak no nagsublin, madam. Kurangka iti obserbasion. Dimo makita ti awan ken adda. Ay, ipampamaysak ngamin ti trabahok, madam. Ala, inka ket agdalused. Awanen ti adu pay a diskusion. Wen, madam. Matungpal. Sige, mapanakon. Uy, daytoyen ti address a sapsapulenta. Block 9, Diego Silang Street. Singirek iti nangina daydiay a lalaki gapu iti panangperwisiona kaniak. Ay, ne, adda babai nga agsagsagad iti uneg ti gate. Ay, katulong siguro. Agdamagak man. Manang, mabalin kadi ti agdamag? Ania kadi daydiay, babbalasang? Adda kadi baro a bastos nga agnanaed dita dakkel a balay? No. Baro a bastos? Ay, adda baro ditoy ngem saan a bastos. Ni Sir Lloyd, ngem nasingpet met. Ti kadi mangimanmaneho iti nalabasit a kotse, manang? Agsursuro pay nga agmaneho ni Sir Lloyd, ading. Isu kadi ti masapulmo? Masapulko ti bayadna iti inwarisna a lakok, manang. Imbagana ngamin a ditoy nga address ti pangalak iti bayadna. Ngem, awan pay met ni Sir, ading. Awan kadi ti kabalayna a mabalin a mangbayad iti utangna, manang? Mataktakak met la unayen a, no iti sabali manen nga aldaw ti yumayko. Aguray, ta innak man ibaga ken ni Madam no kayatnakayo a sangoen. Lakay, ania ngay ti napan inlako ni Emmy no awan ti nakalapam a kunam? Nagangkat iti kankanen, isu ti napanna inlako. Ay, piiman met ti anakko. No saan nga ikan ti lakona, kankanen ti mapanunotna. Ay, bareng a no makaturpos, tapno saanen nga agisursor iti ikan ken kankanen. Nasaet met ketdi ti anakta, lakay. Nasingpet ken nagaget. Dayta met ti pagyamyamanak iti Apo, ta naanus ti anakta. Saan kadi nga imbaonka nga agdalus idiay ruar? Ngem apay nga addaka ditoy? Adda babai nga agsingsingir iti utang kano ni Sir Lloyd. Addada iti ruar ti gate. Pastrekek kadi ida, madam? Ania? Kasano koma a nakautang ti anakko? Dayta met ti kunada, madam. Adda inted ni Sir Lloyd nga address kenkuana. Disente kadi a tao? Amangan no scammer a mamirmiraot? Saan met a disente, madam. Pastrekek kadi ta kasaoyo? Saanka nga agpastrek iti pagduaduaan a tao. Umayak ta kasaritak ti ibagbagam. Umunaak ngaruden, madam. Ibagak nga umaykayon. Kasano koma a nakautang ti anakko kenka, babai? Naka-apron-ka pay. Idinto ta saan a kusina toy naturongmo. Uray awaganyo diay anakyo, madam. Dinalapusna ti sangabigao a lakok, isu a naiwaris. Nasken a bayadanna, ta dakkel met ti puonak idiay a lako. Ha! Bigao laeng? Dayta ti immayam ditoy balaymi? Agawidkan, mamirmiraot! Sige, agawidak, madam. Ngem mapanak iti ayan ti kapitanmi. Ket ibagayo iti anakyo nga agsangokami iti ayan ni Kapitan. Natangsitka a marigrigat. Ha! Mabiit laeng ta awagak ti anakko! Hello, Lloyd. Adda kadi utangmo iti maysa nga aglaklako a babai? Immay kadin dita balay, Mama? Bayadanyo koma. Basolko ngamin. Dinalapusko ti lakona. Awan cash nga intugotko. Isu nga imbagak nga umayna alaen dita balay. Saanko koman a bayadan. Ngem kunana ketdin nga agsangokayo kano iti kapitan? Kaasi met ngamin, Mama. Isu nga itedyo koma lattan no mano ti ibagana. No maminsan, alwadam ti tigtignaymo tapno saanak a mairamraman. O sige, bayadak man laengen. Ipakitak ditoy a babai a saanak a poor. Ha! Bassit la siguro a gatad ti immayam ditoy balaymi, sika babai. 3,000 amin, madam. Ha? Dayta laeng a gatad ti ibagam a pakisangoan ti anakko iti kapitan? No saanyo a bayadan ita, madam, kapilitan a kasta ti mapasamak. Itedko kenka tapno mapnekka. Ibarsakkon dita ayanmo ti kuarta. Pidutam! Yah! Ha? Saanko koma a pidutan, madam. Ngem talaga ngamin a masapulko daytoy a kuarta. Ken saanko met a dinawat kadakayo. Inton maminsan, bagbagaanyo diay bastos nga anakyo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu ta awan intugot ni Lloyd a cash, intedna ken ni Amy ti address-na tapno idiayna a mapan alaen ti bayad ti nawaris a lakona. Napan ngarud da Amy ken Gemma iti nasao nga address, ngem ti ina ti baro ti nakasaritada. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saanko koma a pidutan. Ngem kasapulak daytoy a kuarta, madam. Ken saanko met a dinawat kadakayo. Inton maminsan, bagbagaanyo diay bastos nga anakyo. Saan a bastos ti anakko, sika a mamirmiraot! Damagenyo iti anakyo no ania ti atrasona kaniak, madam. Ngem awan panawenko iti matapobre a tao. Mapankamin. Awanan modo a mamirmiraot, bastos! Narespetoak kadagiti tao nga ammona a respetuen ti padana a tao, madam. Ngem no dina ammo ti rumispeto, sabalin a saritaan dayta. Nakapanawdan, madam? Ania ngata ti napasamak? Kasaritak ni Lloyd apaman a sumangpet. Ha! Imtuodek no ania ti napasamak. Diak kayat ti kinabastos daydiay a babai. Nadayaw pay met idi siak ti kasasaona, madam. Dimo man isakit daydiay padam a mamirmiraot? Dakayo ngamin ti agbagay nga agsarita, ta agpadakayo iti kasasaad iti biag. Madam. Saan ketdin? Mamirmiraot daydiay a babai. Itsura laengen ti kawesna ket awan maipannakkelna. Ha! Pagkunaanyo met, madam? Dimo kadi nakita a napimpintas pay ti trapo ngem ti kawesna? Nabiitka met a naglako, anakko. Ay, adda nangdalapos iti lakok, nanang. Isu a naiwaris. Di sayang ti lakom no naiwaris. Pinabayadak a iti nangdalapos, nanang. Apay ngarud a kasta ti itsuram? Kasla adda gura kadagiti matam. Baknang ti nakadalapos, nanang. Inted diay nakadalapos ti address-na. Idiayko a napan innala ti bayad ti inwarisna a lako. Adda kadi madi a napasamak? Isu a madi ti diarmo, anakko. Matapobre ngamin ti ina ti nakadalapos, nanang. Mamirmiraotak kano. Ta diay la kano 3,000 ti napnapanak idiay balayda. Impuruakna ketdin iti sangok ti kuarta. Ay, bastos a ngarud no kasta. Agpadada iti anakna a bastos, Nanang. Ngem ikarik, artapakto dagidiay a tattao. Tatang, agrubbuatkayo. Napatgan ti loan-ko. Ti paggatangyo iti dakdakkel a bilog ken makina nga usarenyo nga agkalap. Ha? Pudno kadi, anak? Makaadayokamin a mapan agkalap? Wen, Tatang. Ngem, masapul nga agbayadtayo met a dagus no la ket adda makalapanyo. Tapno malpas a dagus a mabayadan ti loan-tayo. Wen, anak. Basbassit ti mabayadan no makabayadtayo a dagus. Wen, Tatang. Ket inton makabayadtayo, mangrugitayon nga agurnong para iti arapaapko iti lote. Patakderantayo iti pagnegosioan. Wen, anak. Dika pay la nakaturpos ngem addan planom. Wen, Tatang. Saan a bale, ta dandaniak metten agturpos. Ala, inta ngaruden alaen ti loan-mo. Imbag ta addakan, agsaritata iti nalapat. Ania kadi ti pagsaritaantayo, Mama? Kasano a naaddaanka iti utang iti maysa a nababa a klase ti tao? Bastos pay? Mama, kaasi met ti aglaklako. Nadalapusko ti lakona. Diak nakontrol ti lugan. Ania koma ti basolmo? Apay a di nagpaigid? Nagpaigid, Mama. Ngem diak nakabig a dagus ti manibela. Isu a nasagidko ti bigaona. Diay la ket 3,000 ti nangbastosanna kaniak, idi impuruakko iti sangoananna ti kuarta? Apay ngamin nga impuruakyo ti kuarta, Mama? Inyawatyo koma a nasayaat, a. Ha, saanko a ka-level daydiay a tao. Impuruakko ta diak kayat a kalangen ti kasdiay a klase ti tao. Manang, nakitam kadi diay babai a nagbayadan ni Mama? Ay, wen, sir. Idi damo ket saan a kayat a bayadan ni Mamam. Ket ania ti kuna diay babai? Imbagana nga agkitakayo iti kapitanda. Impuruak ni Mamam ti kuarta iti sangoananna. Ay, unay la ketdin ni Mama. Kuna met diay babai a saanna koma kano a piduten, ngem nagbannoganna kano ti kuarta. Dina kano met dinawat kadakayo, sir. Napintas kadi diay babai, Manang? Ay, wen, sir. Napintas met a babai. Nangruna no maayusan daydiay. Adu pay laeng ti atiwenna, a. Limpio pay la ngarud ti panagkitak, a, Manang. Uray dakayo, ket kunayo met a napintas. Ah? Ay, sabalin sa met daytan, sir. Mayat itan ti pagkalapyo, Tatang. Adda pay tallo a kaduayo a mangiguyod iti iket no kas pangarigan. Bareng makasuertekami, anakko. Umayakto sumabat ditoy, no namnamaek a sumangladkayon, Tatang. Sapay koma, ta saan a sayang ti umaymo isasabat, anak. Saan met siguro, Tatang. Ikararagtayo a makatumpongkayo koma iti pangen ti ikan. Ay na, magdilang anghelka koma a kuna ti Tagalog. O, sige ngaruden, Tatang. Tumapogkayon, ta agawidak metten. Awan kadua ni Nanang idiay balay. Ala, kaduamto dagiti inna dagiti kakaduak a tumapog a sumabat, ha? Wen, Tatang, agtutulagkaminto no ania nga oraskami nga umay sumabat. Adda met la kadi naawisyo a kadua ni tatangmo nga agkalap babaen iti kabarbaro a bilog, anakko? Talloda, Nanang. Bareng makasuerteda. Damo pay met ngarud nga itatapogda babaen iti baro a bilog. Wen a koma, tapno mabayadan a dagus ti loan-mo. Wen ngarud, Nanang. No la ket mabayadantayon ti loan, agurnongtayon ti pagpatakdertayo iti pasdek iti lote nga ilako koma ni Tatang. Umdas ngata ti makalapan ni tatangmo a pagpaaramid iti ibagbagam, anakko. Makaurnongtayonto met laeng, Nanang. Inton makaturposak, isunto ti unaek a proyektok. Ikarkararagko ti panagballigim, anak. Ken saan pay a dakkel ti ipatakderko, Nanang. Padakkelekto no naballiginton ti negosio. Uray inayonmonto ti kadaanan nga alahasko tapno mairugim apaman nga agturposka. Ha? Adda kadaanan nga alahasyo, Nanang? Adda, anakko. Induldulinko ta sayang no mapukaw. Gapu ta mayat ti pangaramatam, iruarkon. Nangina la ketdi daydiay nga alahas, anakko. Sadino kadi ti planom a pagtrabahuan no agturposta iti Hotel and Restaurant Management a kursota? Planok ti agipatakder iti bassit a restaurant ken lodging inn iti igid ti baybay. Ania? Uy, dakkel ti puonan a masapul iti kasta a negosio, gayyem. Idi pay laeng, inrugikon ti nagurnong. Uray maysaak laeng a vendor, kayatko met a ti lumung-aw. Saan a bale, ta ammo met ni Tatang ti agkarpintero, ta sigud ket ngarud a karpintero. Nagngato gayam ti arapaapmo, gayyem. Kakaisuna a saan a mabayadan ti arapaap. Sabagay, ita la a naammoak dayta nga arapaapmo a. Kunak la ketdin no ag-abroad-ka. Kaykayatko ti agtrabaho ditoy, ngem ti ag-abroad gayyem. No saanak a maka-abroad, alaennak man ngarud kas empleadomto. Sika ti kaunaan nga alaek no agballiginto ti planok, gayyem. Dandanika nagturpos iti kursom nga HRM. Sikanto ti mangimaton iti maysa a hoteltayo. Wen, Papa. Ag-trainingak pay tapno sigurado. Rumbeng laeng. Adda mang-train kenka tapno makasursuroka a dagus. Sayang diay planoyo a mangipatakder iti sabali a pasdek iti asideg ti baybay. Saanmon nga ipalagip daydiay, ta masuronak laeng. Agingga ita, bakante pay laeng daydiay a lote. Ay, nalpas koman ti proyektok idiay no inlakoda kaniak. Ala, bay-anyo daytan, Papa. Awan gayam. Maymaysa kano a hotel ti pagudyetianmi, Papa. Idiay kadakkelan a hotel. Idiay koma hoteltayo a ti pag-OJT-am. Sumurotak lattan iti ibaga ti propesormi. Kiddawem ngarud iti propesormo nga iti hoteltayo ti pag-OJT-an ti dadduma. Saanen, Papa. Adda koneksion ti pagadalan iti dakkel a hotel. Adda kano met kakaduatayo nga ag-OJT iti dakkel a hotel nga agtaud iti sabali a pagadalan. Mayat koma a no sabali met ti orasda, ta sabali met kadatayo. Ay, saan a maliklikan nga adda kagiddantayo a sabali a pagadalan. Sabali met siguro a floor ti pagyananda. Alangan met nga aglalaoktayo. Sabagay. Ay, adutayon sa met nga ag-on-job training. Agduduma a departamento ti pagtrabahuantayo. Wen met ketdi, Fred. Satayto agsisinnukat iti departamento. Sigurado la ketdi nga adda makalangentayo nga aggapu iti sabali a pagadalan. Isu ngarud ti ibagbagak, gayyem. Ngamin, dakkel a hotel diay papanantayo. Nasuerte met dayta ginatangyo a bilog, ta kanayon nga adu ti makalapanyo, lakay. Isu ngarud, baket. Isuna laeng, ta saan a masango diay anaktan ti agilako, ta madama ti OJT-na. Imbag a ta nasingpet met ti tinulaganna a buyer nga umay mangala iti makalapanyo. Nabayag kano a sukina daydiay. Dakkel ti puestona idiay tiendaan. Kabarbaro siguro a buyer, ta saanko met nga am-ammo. Iti sabali a palengke ti paglaklakuanna, baket. Ah, isu met la gayam a saanko nga am-ammo, lakay. Saan a nagkammali ti anakta a nag-loan, ta nakabayadtayo met a dagus. Nawadwad met a kanayon ti makalapanyo, ta makaadayokayon nga agkalap. Mayat nga agpayso no dakdakkel a bilog a di makina ti maaramat a pagkalap. Masuronak. Ta apay nga iti sabali a hotel pay ti pag-OJT-am? Isu ti kayat ti pagadalan, Papa. Kabagian ti profesor ti akinkukua iti nasao a hotel. Imbagam koma nga adda hoteltayo. Saanen, Papa. Idiay met ti pagudjitian ti amin a kakaduak. Peste ketdi dagita tattao. Adda ngarud hoteltayo. Ania ngarud ngay, Papa? Isu met ti bilin. Sumurotak lattan tapno nangato ti gradok nga itedda. Saan a bale, ta no makaturposak, idiay met laeng hoteltayo ti pagtrabahoak. Ay na, nagpintaska metten iti dayta nga unipormem ken make-up mo, gayyem. Slight laeng met ti make-up ko. Tapno presentable met a sumango iti manager ti dakkel a hotel. Ay na, nagpintaska talaga, gayyem. Sika met. Uray sika, gayyem. Ala, mapantan iti ayan ti elevator. Iti pay maikanem a kadsaaran ti pagdutianta. O sige, inta ngaruden. Urayenta pay a manglukad. Sige. Ala, umunegtan. Ay, gayyem, makitam kadi ti lalaki nga umuneg iti elevator? Ha? Ti bastos a lalaki? Kaduata ditoy uneg ti elevator? Ha? Apay a nagiddep ti silaw iti elevator? Ay, nagsipnget. Awan kadi ti kuryente? Nagsipnget met ta. Ay na. Oh, adda ita. Insilawko ti cellphone ko. Don't panic. Adda la ketdi generator ti hotel. Sika? Ti lalaki a bas... Saan a bas ti naganko. Siak ni Lloyd. Ulitek ti agkiddaw iti pammakawan. Saanko nga inggagara ti napasamak idi idiay kalsada. Agsursuroak pay la ngamin idi nga agmaneho. Ay, ay na! Ay, adda ita, nagsilaw manen ti elevator! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, addan dakkel a bilog a pagkalap ni Lakay Macario, ket adu ngarud a kanayon ti makalapanda, isu a nakabayadda a dagus iti loanda. Idi nadanon ti panag-OJT da Emmy ken Gemma, nagraranada kada Lloyd iti elevator ti dakkel a hotel, ta idiay met nga ag-OJT ti baro. Kellaat ngarud a nag-brown out. Simmipnget iti uneg ti elevator. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sika, ti lalaki a bas... Saan a bas ti naganko. Siak ni Lloyd. Ulitek ti agkiddaw iti pammakawan, ha? Saanko nga inggagara ti napasamak idi idiay kalsada. Agsursuroak ngamin idi nga agmaneho. Ay, ay, adda ita, nagsilaw manen ti elevator. Ay, agyamanak. Kunak no mabayag itayan nga ag-brown out. Oh, naglukaten ti elevator. Ditoyak maikalima a kadsaaran. Dakayo? Iti sixth floor. Sige ngarud. Agkikitatayo manen. Sige, rumarakon. Ay, sige. Ay, ay na. Napanen ti nataer a bastos. Ay, este, nasingpet. Uy, agsursuro met piman nga agmaneho, sika? Ay, saan kadi a nataer ti loko? Ha? Ay, diak ammo kenka. Uy, urayka la limmabbasit, gayyem. Ay, agtalnaka man dita. Oh, naglukaten ti elevator. Rumuartan. Adda Adda man makitak a nagbaliwan ti tigtignaymo, sir. Ha? Ania koma ti nagbaliwanna, manang? Pasaray makitak a nasarantaka. Inton kuan, umisisemka nga agmaymaysa. Inton no mapanka idiay dakkel a hotel, nagsapaka. Kasla inspiradoka a kanayon. Saan met, manang. Ania saan? Am-ammokan, sir. Siak ti nangaw-awir kenka manipud ubingka. Ammokon ti kababalinmo. Manang, mangngegda kada papa ken mama. Ammom metten ti ugalida. Manipud ubingka, sinursuroanka a saan a mangtagibassit iti padam a tao, sir. Isu a dayta ti indakkelmo a nasayaat a kababalin. Adu ngamin ti kaadalak a marigrigat, ngem nasayaatda a gagayyem, manang. Napinget met nga agarem kenka diay maysa a kaadalanta, friend. Saanmo kadi pay a sungbatan? Inkarik iti bagik a palpasek pay ti planok sakbay a makiayan-ayatak. Makauray ti lalaki iti biagko. Sabagay. Gayam, patuloyem kadi ti planom nga agpatakder iti pasdek apaman nga agturpostayo? Isu ti kaunaan a proyektok. Inkarik a saanak nga agbalin nga agnanayon a vendor laeng nga ikuskuspil ti adda mabalinna iti biag. Ngem, nadur-askayon manipud dakkelen ti pagkalap da tatangmo. Adda payen buyeryo. Saanen a sika ti mapan aglaklako idiay tiendaan. Wen a, ta addata metten ditoy hotel. Apaman nga agturposta, irugikton ti proyektok. Ay, masiribka a talaga, gayam. Ta idi pay la gayam a rinugiam ti nagurnong. Manon a tawen nga urnongmo ti pagpuonam? Diak ammo. Ngem, adda kano inayon ni Nanang. Nabayagen nga induldulinna. Tawidna kano iti daydi Lola. Apay a kumapkapsut metten ti hotel ken restaurant? Manipud adda impatakder ti kakompetensiak iti negosio, ad-adu metten ti mapmapan iti hotelna, ta maymayat ti lokasion ti hotelna. Asideg iti mall ken iti sentro ti siudad. Sinalbag ngamin daydiay a tao. Pinerdina ti negosiota. Masapul nga agbawasak iti trabahador. Kumapsut a talaga ti parokianotayon. Kapilitan a kasta. Awan pagsueldo iti adu nga empleado. Wah, diak maawat daytoy. Kumapsut ti negosiok. Ania ita ti aramidenta? Mariribukanak ngarud. Kimmapsut ti negosio, ta bimmassit ti parokiano. Kablaawanka, anakko. Dimtengen ti tagtagiuraytayo, ti panagturposmo. Balligitayo amin daytoy, Tatang. Ket ita ta nalpasakon, mairugi metten ti planok. Sidadaanak a mangtulong kenka, anakko. Agyamanak unay, Tatang. Ngem ti panagkalapyo pay ti ipamaysayo. Kanayon ngamin nga adu ti makalapanyo kadagiti matangtangdanan a kadkaduayo a mangngalap. Kabaelam ngarud, anak? Wen, Tatang. Bantayak laeng met dagiti agaramid iti pasdek. Sabagay, nalaingka met ketdi, anakko. Ngem sapay koma ta saanka a tumboy. Kasla lakienka ngamin iti tigtignaymo. Dakayo a talaga. Babai toy anakyo, Tatang. Ngem saanko pay ngamin a masango ti makiayan-ayat, ta adu pay ti plano. Nagbiit pakder ti pasdekmo, gayam. Ay, dandanikan agakup iti pirak. Na, unay ket ti agakup iti piraken, gayam. Sika ngay, awan kadi pay nasarakam a trabahom? Adun ti nag-applyak, ngem awan met ti bakante a trabaho. Ay na, malpasko man ti proyektom tapno makatrabahoakon. Sumagmamano laengen a bulan, malpaston. Ken ammom, adda payen babassit a bilog a pagluganan dagiti mayat nga agpasiar iti babassit nga isla iti aglawlaw. Ay na, sigurado la ketdi nga adu ti umay a turista ditoy. Dayta met ti kuna ti kaaduan. Imbag la ketdin ta saan nga nailako ni Tatang daytoy a lote. Ay na gayyem. Masirsirmatak nga agbalinkanto a milionario. Ha? Nalabes sa metten dayta, gayyem. Lloyd, kumusta ti hotel? Adda kadi met laeng parokiano ita a lawas? Bassit, Papa. Kasano no madanon ti panagsueldo? Awan ti umanay a pangsueldo kadagiti empleado. Apay ngata nga agmalmalas ti negosiok ita a tawen? Asino ngata ti malas? Gapu siguro ta addan kakompetensiatayo, Papa. Ay, peste ketdi dayta a kakompetensia. Di pay la pumanaw ditoy lugartayo. Buwisit! Saan ngata a maymayat no ilaklakatayo ti bayad ti serbisiotayo? Tapno umadu manen ti umay a parokianotayo, Papa? Ay, ad-addan a. Dimo pay ammo nga aramaten ti utangmo. Saan kadi a kaykayat ti tao ti nalaklaka ngem ti nangina, Papa? Ay, baliktad ti ammom. Ania pay ti masapulam ngay no nalaka ti singirmo? Lugi negosio a. Papa, panagkunak, ad-adu ti umay a parokiano no nalaka ti presio. No nalaka, dagiti mamirmiraot ti umay. Ania ngay ti maalam kadakuada? Panagkitak ket sumarsarantakan, baket. Wen, lakay, kabagayak sa ti kabarbaro a doktorko. Sinukatanna ti dadduma nga agasko, ta saanko kano a kabagayan ti sigud nga agasko. Mayat ti bitamina nga intedna. Ay, nasayaat ngarud a no kasta. Makagin-awaka met. Wen, lakay. Imbag la ketdin ta pinadas ni Emmy ti sabali a doktor a nangipa-check-upanna kaniak. Idi pay la koma, ania? Wen koma ngarud. Ken kinaasiannak siguro ni Apo gapu iti kanayonko a panagkiddaw a sumayaat koma met ti kasasaadko. Dakkel a talaga ti maitulong ti napasnek a panagkararag. Pudno ta kunam, lakay. Basta napasnekka nga agkiddaw, dinaka baybay-an ti Apo. Awan met ti parokiano, Lloyd. Ken sika payen ti adda ditoy front desk? Nag-resign ti front desk officer, Papa. Napan kano iti sabali a hotel. Oh, diaske ketdi. Masuronak iti dayta a hotel. Karkaritennak dayta a hotel. Dayta pusoyo, Papa. Awan ti maaramidantayo. Ay, saanko a maawat a mabankrupt ti negosiok. Makabawitayonto met laeng, Papa. Ita pay nga agpapanaw ti empleado. Awan pay ti umay a parokiano. Addanto siguro, Papa. Ay, nalakay. Nalpasen ti pasdek ti anakta. Kasla tagtagainep ti amin. Diak la impagarup a maaddaantayo iti kastoy a pasdek. Pagbalinen kano ti anakta a lodging inn ken restaurant. Nalaing a talaga ti anakta, uray babai. Adda pay babassit a bilog a paabanganna kadagiti mayat nga agabang. Adu la ketdi ti mayat nga agpasiar iti nadumaduma a babassit nga isla. Ken adu la ketdi ti mairanaw gapu iti daytoy a proyekto ni Emmy. Adu ti matulonganna nga agbalin nga empleado. Uray saan nga agbalin a milionario, no la ketdi adu ti matulonganna. Dayta ti napateg, baket, ti makatulong iti pada a tao. Saanko a sayangen ti alahas nga inlakok, ta makatulongtayo, lakay. Apay kadi a nalidayka, sir? Masdaawak no apay nga awan metten ti umay a parokiano iti negosio ni Papa, Manang. Talaga kadi nga awanen ti umay, sir? Awan ngarud, Manang. Ita pay, ta siakon ti mangimanmanehar. Awan basolmo, sir. Nairana laeng nga adda ngamin naibangon a kakompetensiayo iti asideg. Ania ngata ti aramidek? Aburido payen ni Papa. Dina maawat a nabankrupt ti negosiomi. Isu a kanayon a nabartek? Atapenna payen a siak kano ti malas, manang. Ay, awan ti tao a malas, sir. Nairana laeng ti pasamak idi sika ti nangimanehar. Sakbay nga ilukattayo ti lodging inn inton Lunes, agiwarastayo pay kadagiti flyers tapno ammo ti tao a manglukaten ti lodging inn ken restaurant. Uray kadi dagiti babassit a bilog a paabangan, ket mairugi metten inton Lunes, gayam? Wen a, grand opening tayo inton Lunes. Inawagak metten dagiti dadduma a kaadalanta nga adda iti asideg. Isuda ti kaduata nga empleado iti lodging inn. Agiwarasda metten iti flyers. Wow! Sapay koma ta adu ti umay iti kaaldawan ti grand opening. Ay, sapay koma gayam. Manglukat ti restaurant, ti lodging inn, uray dagiti babassit a bilog a mangipasiar kadagiti kayatna ti agpasiar. Naggasatkan gayam. Asino ti makaibaga a ti sigud a vendor ket naaddaan iti kastoy a negosio? Sapay koma ta agballigitayo tapno adutayo a mairanod. Datayo nga agtrabaho iti nasao a negosio. Saanka a trabahador, gayam. Owner ken manager. Pairikepkon ti hotel ta lugi. Mapan iti sueldo laeng ti empleado. Ket ania ngaruden ti negosiotayo? Ilakok laengen ti hotel no adda mayat a gumatang. Agpatakdertayo iti sabali a lugar. Diay napintas ti lokasionna. Sadino koma? Awan met mayat nga aglako iti napintas a lokasion. Ay, dayta ti parikut. Tawen pay ti mabilang, sakbay a makabangontayo iti narpuog a negosio. Buisit ketdi. Nagmalasen a biag ti kastoy. Ita laeng a mapasamak daytoy. Malugi ti negosio. Addan sa met siding ti matugawan ti anakmo. Manipud isu ti nangimanehar, kastoyen ti napasamak. Nakarubbuatka met, iho, papanam? Yanta ngay pairikep ni Papa ti hotel, innak ag-apply iti kabarbaro a lodging inn iti igid ti baybay, Mama. Ania? Kayatmo ti agtrabaho iti maysa laeng a lodging inn? Adda nakaibaga kaniak a hiring-da kano, Mama. Mayat kano ti lokasion ti nasao a lodging inn. Saan kadi a maymayat no iti dakkel a hotel ti pag-apply-am? No mangngegda ti apelyidok, sigurado a didak alaen, ta nabankrupt ti hoteltayo, Mama. Sinalbag ngamin ti kastoy a kinamalastayo ita! Adda babai a nakatallikud iti lamisaan. Umasidegak, ta iyawatko kenkuana ti application letter-ko. Good morning, ma'am. Yes? Ania ti masapulyo? Ha? Sika? Ha? Addaka ditoy, miss? Ania kadi ti masapulyo ditoy nanumo a lodging inn-ko? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inrugi ni Amy nga imbangon ti pasdek apaman a nakaturpos. Iti panaglabas ti aldaw, nalpas ti pasdek. Dandani manglukat ti lodging inn ken restaurant idi nagpaspasarak ni Lloyd a nag-apply iti lodging inn a dina ammo a kukua gayam ni Amy. Papagayam, Denggen ti tuloy ti serietew ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Good morning, ma'am. Yes? Ania ti, ha? Sika? Ha? Addaka ditoy, miss? Ania kadi ti masapulyo ditoy nanumo a lodging inn-ko? Lodging inn-mo, kunam, miss? Apay a nasdaawka? Ken agurayka man. Biodata dayta iggemmo. Kua, miss. Dayta ti pudno. Mabalin kadi a makita? Ha? Maikariak kadi, miss? Agaplayak koma. Ngem awan metten ti bakante. No kayatmo la ketdi ti bakante a trabaho, di mabalin. Naudika ngamin a nag-apply. Uray ania a bakante ditan, miss. Awan ngamin masarakak iti kabisera. Paradalus laeng ti bakante. Utility man. Mabalinmo ti agsubli no kayatmo. Apay a kasta ti langam, iho? Sabali ti langam ita. Kaska la naabak iti sugal. Ni Mama met. Ammoyo met a saanak nga agsugsugal. Ania ngarud ti pagkaskastaam? Pinapuskolko ti rupak itay, Mama. Kasla marunawak iti bain. Ngem kapilitan a tinilmonko ti pride-ko. Diak maawatan ti ibagbagam. Ilawlawagmo. Malagipyo kadi ti babai a pinuruakanyo iti kuarta idi? Asino a babai ti dakdakamatem? Diay nadalapusko ti bigao a nagyanan ti lakona idi. Ha? Apay koma daydiay a bastos? Nagpadalapos kadi tapno umay napabayadan manen? Adun ti naiwarasmi a flyers, gayyem. Sapay koma, ta adu ti umay inton madanon ti panaglukattayo. Sapay koma, gayyem. Kitkitaek man ti biodata daytoy kabarbaro nga aplikante. Ha? Kitaek man met dayta biodata-na? Oh. Lloyd Del Monte? Saan kadi a Del Monte Hotel ti nangrikep a hotel dita kabisera? Wen ngarud, isu a masdaawak. Amangan no kabagianna laeng met. Apay nga umay ag-apply ditoy no amana ti akinkukua iti hotel? Mabalin. Ngem saanakon a nagdamag. Naasianak kenkuana itay, ta kasla ngamin kakaasi ti langana idi inyawatna ti biodata-na. Maasi wenno adda sabali a makagapu? Uy. Masdaawak. Apay nga umay ag-apply ket baknangda met? Diak man ammo. Ngem adda nakadamagak a nabankrupt kano ti Del Monte business. Adun ti nag-applyak, Mama. Ngem no maammoanda nga anakdak ti akinkukua iti nabankrupt a hotel, didak kayat. Addanto aldaw dagita a nangtagtagibassit kenka. Malagipyo kadi pay ti tinagibassityo nga aglaklako iti kankanen idi, Mama? Dimo man ipalagip kaniak daydiay a bastos. Saan a bastos. Isu laeng ti nangawat iti application letter-ko, Mama. Ania koma ti bibiang daydiay a mamirmiraot? Kukuana ti nasao a lodging inn iti igid ti baybay. Igid ti baybay, kunam? Diay kadi gatangenmi koma ken ni papam? Napintas ti lokasion daydiay, Mama. Matan-awan ti bassit nga isla iti aglawlaw. Kukuatayo koma daydiay, no saan nga imbabaw iti anak ni Lakay Macario. Gayyem, awatem kadi kas empleado ni nataer? No kayatna la ketdi ti paradalus, isu laeng met ti mabalin a trabaho para kenkuana. Naudi met ngamin a nag-apply. Ay, nagtaer a nagtaud iti baknang a pamilia. Agbalin a paradalus? Alangan met a pagdalusek dagiti inawatko iti trabaho nga inaplayanda. Ay, ngem, kabaelanna ngata? Amangan no saan nga agbayag. Padasenna a, no kabaelanna ti agtrabaho. Panagkunak ket dina kabaelan ti trabaho nga agdalus, gayyem. Utility man? Pasensia, a. Isu laeng met gayam ti bakante a trabaho. Papanamon, sir. Nasapaka met ita. Ganadoka met. Ita ti panagsublik iti lodging inn a nag-applyak. Bareng awatendak iti trabaho idiay. Sayang met ngamin ti hotelyo. Awan met ngaminen a kunam ti parokiano. Wen ngarud, manang. Ay, manager kadi ti trabahom idiay? Utility laeng ti bakante idiay, manang. Ania? Utility? Ay, saan a maibagay kenka dayta a trabaho. Manager koma, a. Anusak, ta adda sabali a panggepko, manang. Tapno mayasidegak iti akinkukua ti lodging inn. Babai kadi ti akinkukua iti lodging inn? Wen, manang. Ti babai idi a dinalapusko ti bigaona. Ania? Ti babai a pinuruakan ni mamam iti kuarta? Good morning, ma'am. Adda kadi met laeng trabaho para kaniak? Oh, nasapaka met. Ngem ladingitek, ta utility man laeng ti adda a bakante. Okay laeng, ma'am. Kayatko ti agtrabaho ditoy. O, sige. Mabalinmo ngaruden ti mangrugi tapno nadalus ti lodging inn no aglukat inton Lunes. Agyamanak unay, ma'am. Mangrugiak ngaruden. Idiay gayam ti ayan dagiti alikamen nga aramatem, kas utility man. Agyamanak unay, ma'am. Innak ngaruden. Ay, imposible daytoy, gayyem. Janitor ti anak ti baknang. Awan mabalinko, gayyem. Isu laeng met ti bakante. Dinamagko no kayatna, ket kinayatna met. Sika met ti masabatko, Macario. Asino ti nangilakuam iti lote? Ay. Adda metten pasdek a naipatakder idi limmabasak. Kua, sir. Pasdek ti anakko daydiay. Kunana a padasenna kano met ti agnegosio. Nalaka aya met ti agnegosio no awan ti adal ken ammom? Nakaadal met ti anakko, sir. Ammona ti ar-aramidenna. Makita a no agnanayon nga agballigi dayta a negosiona. Sapay koma, sir. Dandanin manglukat. Ad-adu koma ti kuartam no inlakom laengen kaniak daydiay a lote. Saan met ngarud a kayat ti anakko. Ita, addan lodging inn ken restaurantna idiay. Umaykayonto a inton manglukat, sir. Ta sipapannakkelka pay a mangyawis? Ta apay koma nga umayak? Nagbiit metten nga adu ti nagpa-advance booking iti lodging inn tayo. Napunnon sa metten dagiti rooms, gayyem. Wen ngarud, kasano pay ngay dagiti kayatna ti agpa-reserve? No saan ida a ma-accommodate, amangan no madismayada. Damo pay laeng ket saanda a mapatgan. Madadaeltayo no kastoy. Damo pay laeng a panaglukat ket adun ti saan a mapatgan. Mabalin kadi ti makibiang, madam? Adda koma isingasingko no kayatyo. Ania ti maisingasingmo? Alaenyo amin nga agpa-reserve. Ngem ibagam nga iti annex ti pangipanam kadakuada. Annex? Sadino koma nga annex? Pagsaritaanta dayta iti nalapat, madam. Ita ta addatan ditoy opisina. Ania ti kayatmo a sawen iti annex? Nangrikep ti hotelmi. No kayatyo a pagbalinen nga annex, paikkatko ti naganna a Del Monte Hotel. Ta ikabilta a lodging inn annex. Ilakom kadi ti hotelmo? No awan pay pagbayadyo, pagtulaganta ti share. Adda bingay ni Papa, tapno kayatna nga ipaaramat ti hotel. Sige. Tapno saan laeng a madadael ti parokianok. Agaramidta ngaruden ti mode of agreement. Sige. Mangalaka iti abogadom, ta kastaak met. Okay. Sayang ngamin no saan a ma-accommodate amin nga agpa-reserve. Ibagam a free ride ti mapan ken agsubli iti annex no malpasda nga agpasiar ditoy igid ti baybay. Adda met luganmi a maaramat. Dumngegkayo a naimbag iti ibagak, Papa. Importanten sa la ketdi dayta. Ania dayta? Awagam koma dagiti trabahador, ta sukatanda ti nagan ti hotel. Imbes a Del Monte Hotel, sukatanda iti Lodging Inn Annex. Ania? Agmauyongka kadin? Ania kadin dayta a sasawem? Ibabayo pay la koma ti pride-yo, Papa. Addan nagpinnirmaanmi iti akinkukua iti Lodging Inn. Adda mapastrektayo ditoy, Papa. Big deal daytoy. Agpanunotak pay. Ita koman, Papa. Darasanyo. Tapno saanak a madaksan iti nagpinnirmaanmi. Apay ngamin a nagpirmaka a dimo pay inyuman kaniak? Kuarta daytoy, Papa. Adu ti guest. Alan a, awaganyon dagiti trabahadoryo. Aggunaytayo koman. Kuarta daytoyen, Papa. Agrubbuatka, Selena, ta mapanta idiay hotel. Ania koma ti papananta idiay ket nangrikep metten? Diak man ammo ken ni Lloyd no ania ti inaramidna. Big deal, kunana met. Awan ti adu a trabahador, isu a masapul nga addata idiay. Adda kadi bisita iti daydiay a hotel? Wen kano ngarud. Isu a darasem, ta rush kano. Abbonganda ti nagan ti hotel a Del Monte. Sukatan kano iti Lodging Inn Annex. Ay, diak la ketdi kayat. Apay koma a masukatan ti nagan ti hotel? Diak met kayat, ngem nakakompromiso ti anakta. Masapul nga aramidenta. Nagadu ti tao iti igid ti baybay. Adu ti guest-tayo. Uray dagiti babassit a bilog, nagadu ti mang-hire. Kasano gayam dagiti maipan iti annex no kayatdan ti mapan aginana? Addan instruction-ko kadakuada, madam. Mapanda laeng iti ayan ti lugan a mangitulod kadakuada idiay annex. Asino ngay ti mangitulod kadakuada? Siakon, madam. Adda pay tinulagak a driver a mangala ken mangisubli kadakuada ditoy igid ti baybay. Agyamanak unay kenka, Lloyd. Na-accommodate met laeng amin a nagpa-reserve ken agsangpet ita a panaglukat ti Lodging Inn. Agyamanak met, ta pinatgam ti singasingko, madam, nga iti hotelko ti papanan dagiti dadduma a guest. Ay, saanko gayam a hotel. Ta Lodging Inn Annex gayam. Ay, agasem, kunam la no fiestan ditoy igid ti baybay. Wen ngarud, lakay. Talaga a nalaing ti diskarte ti anakta. Wen ngarud, baket. Pati dagiti mangngalap ti nangdananna a mangilugan kadagiti turista a mapan agpasiar iti babassit nga isla. Saan laeng a datayo ti mairanud, pati dagiti empleado. No kastoy a kanayon, nagadunton ti kuarta ti anakta. Bumaknangto. Sika met, lakay. Damo pay laeng nga aldaw, ibagamon a baknang ti anakta. Ay, awan papananna no di kasta. Agasem pay ngay ti nagbayad ita nga aldaw. Adu ti inyegyo ditoy a bisita, ngem awan met nagbayad idiay counter. Apay? Intulodmi dagiti tattao ditoy, ta ditoyda a maturog ken aginana. Nagbayaddan idiay Lodging Inn. Annex-tayo laeng, Mama. Ania? Impaaramatmo laeng ti hotel? Dikay madanagan, Mama. Agbayadto ti akinkukua iti Lodging Inn kadatayo. Kaano nga umayda agbayad? Kada lawas ti nagtulaganmi, Mama. Agsangokayo iti manager ti Lodging Inn. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania? Impaaramatmo laeng ti hotel? Dikay madanagan, Mama. Agbayadto ti akinkukua iti lodging inn kadatayo. Kanonto nga umay agbayad? Kada lawas ti nagtulaganmi, Mama. Dikay agdanag. Agsangokayo met laeng iti akinkukua iti lodging inn. Ti kadi babai nga aglaklako iti kankanen ti dakdakamatem? Saanka kadi a mangrabrabak? Apay koma a rabakenkayo, Mama? Mabainkayo kadi a sumango iti akinkukua iti lodging inn? Ha, ania koma ti kabainko? Agyaman ketdi, ta impaaramattayo ti hoteltayo. Ngem nangrikep ti hoteltayo, ta saanen a kayat dagiti tao, Mama. Nabankrupttayo. Kumusta ti trabahador iti lodging inn, sir? Mayat koma no bukodyo a hotel ti pagtrabahuam. Diak man ammo no apay nga awan ti umay a parokiano iti hotel. Nairana la siguro nga awan ti umay, sir. Sabali laeng a hotel ti napananda. Maymayat ngamin ti lokasion ti kabarbaro a hotel. Nailinged ngamin ti Del Monte Hotel. Dayta ti makagapu, sir. Saan ket a kinamalas. Ngem nakaro met ngamin, ta apay nga awan a pulos ti umay ag-check-in. Isu nga idi saanen a nagsueldo dagiti trabahador, nagpapanawdan. Dumtengto ti panawen a makabangon met laeng, sir. Sapay koma, manang. Dakkel ti pukaw no kasdiay nga awan ti guest iti hotel. Oh, apay a kaska la natukkawan iti uleg dita nagtugawam? Ay. Dika matagtagari ken agkutkuti. Kasla nangrabak ti panawen ken pasamak. Pagkunaam met, ay, awan lat dika malawlawat. Ti babai a sigud nga agisusuon iti bigao nga aglaklako iti kankanen, nagbalin a manager iti lodging inn. Ket isu pay gayam ti akinkukua. Ania kadin ti sasawem? Adda aya met kasta? Idi binayadak ti dinalapos ni Lloyd a lakona, imbalsakko pay iti sangona ti kuarta. Ah, kaano dayta? Apay nga ita laeng a naistoriam? Idi agsursuro nga agmaneho iti lugan ni Lloyd, dinalaposna ti bigao a nagyanan ti lako ti babai. Ket ania ti napasamak? Immay ditoy balay. Ket siak ti siningirna. Impurruakko ti kuarta iti sangona. Apay kadi dayta nareppet a kuarta nga inkabilmo iti bagmo, anakko? Bayad ti annex daytoy, nanang. Masapul nga innak bayadan ti share ti hotel nga impaaramatko kadagiti guest iti lodging inn. Diay kadi kunkunam a bingayda? Wen, nanang. Kada adda itulod idiay nga aggapu iti lodging inn, adda latta bingayda. Ah, kasta kadi, anakko. Kasla adda sugponyo no kasta? Wen, nanang. Adda nagpinirmaanmi a kasta ti mapasamak. Ay, nagadu met gayam ti pasikot-sikot iti negosio. Ngem no ilakoda kaniak ti hotel, di gatangek. Ilakoda ngata. Ket adda met mabingbingayda no kasdiay nga adda mapan idiay hotel, no awanen ti pagturoganda idiay lodging inn. Dayta ti saantayo nga ammo, nanang. Mapanta kadin iti annex, Lloyd? Innak koma agbayad kada mamam. Nalpas metten ti trabahok, ma'am. Mabalinka a kuyogen a mapan idiay. Ah, sige. Mapanta ngaruden. Ay, papananyo kadi? Inkayo ag-date? Ha? Ania nga ag-date? Sika talaga. Ket wen a, ta agkuyogkayo ngamin a rummuar. Mapanko ited ti share ti hotel kadagiti dadakkel ni Lloyd. Adu ti imbaontayo idiay, manipud nanglukat ti lodging inn. Excuse me pay, a. Adda pay biit papanak. Agsubliak met la a dagus. Gayyem, malagipmo kadi pay ti inaramid ti ina ni Lloyd idi napanta idiay balayda? Saanko a nalipatan. Ta daydiay a pasamak ti nangkarit kaniak tapno agpursigiak iti biag. Ita, nagballigiak. Sabagay. Ay, dakkel ti naitulong ti hotelda. Saantayo koma a na-accommodate amin a tao no awan ti hotel a nangipanantayo kadagiti parokiano a turista. Dayta ngarud ket, adda latta utangtayo kadakuada. Bilibak iti kinasingpetmo. Saanka pay a managimula iti sakit ti nakem. Madi ti agimula iti sakit ti nakem. Aramatem ketdi a karit iti biag dagiti kasdi a pasamak tapno lumung-awka. Pudno ta kunam, friend. Isu siguro a nagballigika, ta kasta kadalus ti pusom. Inyawag ni Lloyd nga umay kano ita ti babai a mangted iti share-tayo kadagiti immay a nag-check-in iti hotel. Nasayaat no kasta. Urayenta ti babai. Adda met laengen sumrek iti kaha ti hotel. Mailasinnak pay ngata ti babai? Oh, imposible a dinaka mailasin. Mailasinmonto pay a bakbaketan. Isunto pay la ketdin nga ub-ubing. Kasta ngata? Amangan no. Oh, apay a kasla madanaganka? Dina ngata ipurruak ti kuarta iti sangok? Apay koma nga ipurruakna? Kasta ngamin ti inaramidko kenkuana idi binayadak ti utang ni Lloyd. Agar-aramidka laeng iti bukodmo nga al-alian. Nagbiit ti idudur-as ti negosio ti anakta, lakay. Rineppet a kuarta ti napanna inted iti akinkukua iti hotel. Nadlawko a naasidegda iti agnagan iti Lloyd nga empleadona. Saan la a sika gayam ti nakadlaw. Uray siak ket kasta met ti nadlawko. Guapo met diay lalaki ken nasingpet. Intal-ona pay iti posision. Para dalus laeng idi. Ita, isu metten ti sumango no adda guest nga umay. Nakitana siguro ti kababalin diay tao. Isu nga intalekna ti kasdiay a trabaho. Lakay, adda ngata relasionda? Awan dakesna. Ta addaanda metten iti husto nga edad. Ngem no adda, imbagana koma a, saan met a manangilimed ti anakta. Urayenta laeng dagiti pasamak, baket. Lumugankan iti kotsek, ma'am. Ta mapantan iti lodging inn annex. Adda ngata dagiti dadakkelmo idiay? Nalabit. Inyawagko ken ni Mama nga ita ti ipapanta. Barang sanguennak ni Mamam. Wenno saan, ni Papam. Apay a kasla adda amakmo, madam? Ha? Awan met. Adda laeng nalagipko. Ngem lipatemon daydiay. Ta linipatko metten. Ita pay laeng. Ikiddawak iti dispensar no aniaman ti ipakita da Mama ken Papa kenka. Namnamaem kadi a saan a nasayaat ti ipakitada ita kaniak? Saanko a maipasigurado, ma'am. Ngem amangan no kasdiay, natangid ngamin dagiti dadakkelko. Dika agdanag. Didak la ketdi saktan. Saanko met ida nga an-anuen. Naimbag a bigatyo, sir, ma'am. Nakaumayak ta pagsaritaantayo no ania ti aramidentayo. No ania ti nagpinirmaanyo, isu ti masurot. Ti umuna nga imbaga ni Lloyd, ilaklakoyo kano ti hotel. Idi kuan, immanugot nga ag-merge tayo tapno kukuayo latta ti hotel. Adda bingayyo no adda aggapu iti ayanko a parokiano nga ag-check-in ditoy hotelyo, sir. Kanayon kadi a mapunno ti lodging inn-mo? Wen, sir. No awanen ti bakante a kuarto, ibagak a ditoyda nga umay. Itulod ken sukonen ida ti luganyo no kayatda ti agpasiar iti igid ti baybay. Ah, sige. Kasta ti aramidentayo. Wen gayam. Sika kadi ti anak ni Macario? Wen, sir. Diak la impagarup a sika ti agbalin a boss ni Lloyd. Adda kadi dakesna, sir? Nakuna ngamin ni Lloyd a napintas kano ti bossna. Nakapanawen dagiti dua. Apay nga imbagam ti kasdiay iti babai? Pudno met a nangngegko nga imbaga ni Lloyd ken ni Amalia a napintas ti bossna. Pudno met ti imbagana, saan kadi? Medyo agbainak itay. Isu a binaybay-ak kadakayo ti nagsarita. Ay, agpayso tay kunada a kasla pilid ti biag. No dadduma, addaka iti baba. Inton kuan, addaka iti ngato. Kasla data ti adda idi iti ngato, ket ti pamilia ni Macario ti adda iti baba. Ita, datan ti adda iti baba, ket isudan ti adda iti ngato. Ay, saan gayam a nasayaat ti natangig no sika ti adda iti ngato. No asino pay ti tinagtagibassitta, kasla isu ti nangiguyod iti negosiok a nangipangato. Nakaamirisak itan. Ta uray madi ti impakitak iti daydi a babai, dinak binales. Addaka met ditoy lodging inn, sir? Adda kano ngamin parokiano nga umayko alaen, Kabsat Macario. Mapanda kano idiay annex. Kasta kadi, sir? Nasayaat met no adu a kanayon ti parokiano, tapno kanayon nga adda umayyo alaen ditoy. Sika met. Sir ka la, sir. Manong kunam lattan, agsugpontayo iti negosio. Naruamak met ngamin a mangawag kadakayo iti sir. Saanen. Ikkatemon dayta sir nga awagmo kaniak. Saanak met a maestro. Sika latta ngarud, a. Ala, panawanka pay ngarud. Ta innak kitaen dagiti tangtangdananmi nga agkalap, kabsat. Ay, nadur-asdan. Ta isu payen ti boss dagiti dadduma a mangngalap. Ay, awanen ti kasdiayko. Ay, didakon maawagan iti boss. Mano ti insangpetyo a guest? Manipud nasukatan ti nagan ti hotel, kanayonen nga adu ti umay. Inawatko lattan a nagmalastayo. Ket ti pamilia ni Macario ti nangtulong kadatayo. No saan nga inremedio ni Lloyd babaen iti tulong daydiay nga imi, talaga nga awan mapastrektayo. Isu ngarud nga imbilangko nga utangtayo a naimbag a nakem kadakuada. Datayo itan ti makaut-utang iti naimbag a nakem. Ay, agbabawiakon iti madi nga inar-aramidko. Saan gayam nga agnanayon a kukua ti nasayaat a gasat. Kastaak met idi. Awan ti impirpiritko. Ta kasla siak idi ti Kangatoan. Ita, saanen. Ta addaakon iti baba. Ta na-bankrupt ti negosiok. Ania kadi ti pakariribukam? Itay pay a dika makaidna. Adda nakitak a lalaki nga immasideg ken ni Emmy, manang. Agarem sa met daydiay kenkuana. No adda panagayatmo ken ni Emmy, masapul nga agaremka, sakbay a maunaandaka. Ngem boss ko ni Emmy, manang. Awan pilpilien ni ayat, sir. Uray boss mo wenno saan, adda karbengam a mangibaga iti pudno a marikriknam. Mabainak met, manang. Ania ti kayatmo? Iturturedmo nga ibaga wenno maunaandaka iti sabali? Diak met kayat a maunaandak ti sabali a, Manang. Aramidem ngarud ti rumbeng sakbay a maladaw ti amin. Itay pay a saanka a makaidna, Lloyd. Adda kadi parikutmo? Pangaasim koma ta dinak kagura iti ibagak kenka, ma'am. Apay koma kaguraka, no saan met a dakes ti ibagam? Diak ngaminen maitured ti marikriknak kenka, ma'am. Agayatak unay kenka. Idi pay nga imbagak kenka, ngem imbagam nga adda pay la ipangpangrunam a proyektom. Mariknak met dayta a panagayatmo, Lloyd. Inanusam pay ti nagbalin a janitor. Aramidek ti amin. Maayatnak laeng, Miss Emmy Jovencio. I love you so much. Gapu iti anusmo, saanka a narigat nga ayaten. I love you too, Lloyd Del Monte. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maartapankanto. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Roma Kapitulo 6, bersikulo 23. Ta patay ti supapak ti basol, ngem biag nga agnanayon ti isagut ti Dios gapu iti pannakikaykaysatayo ken ni Cristo Jesus nga Apotayo. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nakaragragsakak manen ita, Ella. Gapu ta kaduaka, ay-ayatenka unay. Kastaak met, Gabriel. Diak mailadawan ti kinaragsakko, basta sika ti kaduak. Koma, saanen nga agpatingga ti kastoy a kinaragsakta. Ti laeng pagdanagak ket ti asawam. Amangan no agprobokar no maammoanna ti panagkuykuyogta ken ti nabukel a relasionta. Dinanto mabalin nga aramiden ti kasta. Sika itan ti ay-ayatek. Ken maysa, nagsenakamin ket nagsaritakamin maipapan iti dayta. Isu nga awanen bibiangna no adda man nabukel a relasionta. Ken ilimedta pay laeng daytoy a banag ita. Ibagatanto laengen inton agpadatan a nakasagana. Sige ngarud, kasta ti aramidenta. Adtoy ti kapem, Nanang. Agkapekayo pay. Agyamanak, anakko. Ay, gayam, ania ti gagarayo? Apay nga immaykayo ditoy pagab-abangak? Talaga nga inggagarak ti umay ita ditoy, gapu ta napateg ti ibagak kenka. Ania kadi dayta? Ibagayo lattan. Naammoak ti pannakirelasionmo kano ken ni Ella. Pudno kadi? Ay na, saan a pudno dayta, Nanang. Saankayo ngamin a basta mamati lattan kadagiti maipadpadamag kadakayo. Sapay la koma ngarud ta pudno ti ibagbagam. Gapu ta saan a rumbeng a maaddaankayo iti relasion. Gapu ta adda asawana. Wen kadi, Nanang. Dikay madanagan. Ammok ti ar-aramidek. Manong Gabriel, nasayaat ta nadanonka ditoy kaseram. Napateg ti kayatko nga ibaga kenka. Ania dayta? Ibagamon, ta ni, agap-apuraak. Amangan no maladawak idiay opisina. Manong, dinak liklikan. Kayatko laeng a penken no pudno nga adda relasionyo ken ni Ella nga ipagko. Ne, asino ti nangibaga iti dayta kenka? Risa. Saanen a masapul nga ibagak no asino. Sungbatam ti damdamagek. Awan kinapudno ti nadamagmo. Saankayo lattan a mamati kadagiti sasawen dagiti tsismosa. Pangngaasim koma met, Manong Gabriel. Asawa ti kabsatko a ni Lester ni Ella. Ken maysa, adda maysa nga anakda. Nupay saanda nga agdendenna ita, mamatiak a mabalin pay a maurnos ti maipapan kadakuada. Ay, kas iti nakunakon, saankayo a basta mamati kadagiti mangmangngegyo maipapan kadakami ken ni Ella. Ngem, apay kadi a masikorankayo? Idinto ta impalubosyo metten nga agsinada. Kas naibagak metten itay, mabalinda pay nga urnosen ti relasionda. No la ketdi, ta awan ti mangdegdeg iti dida pagkinkinnaawatan. Ania ti kunam, love? Immay ni Riza idiay boarding house mo? Ket kinomprontarnaka? Wen, Ella. Ay, naammoanna ti relasionta. Ket binallaagannak nga adaywanka. Gapu ta mabalin pay kano a maurnos ti relasionyo iti kabsatna. Dida ammo ti ibagbagada. Dida la ngamin ammo ti pudno a situasionmi. Isu a nalakada la nga ibaga ti kasta. Ay-ayatenka unay, Ella. Ket saanak nga umannugot a pagsinaendata. Saanto a mapasamak dayta. Sika itan ti ay-ayatek. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam. Mannakibiangda ngamin unay. Awanen bibiangda gapu ta saankami metten nga agdendenna ken ni Lester a kabsatna. Ne, apay a kasta ti panangkitkitam kaniak, Danilo? Kasla adda kayatmo nga ibaga, a? Talaga nga adda. Ammom kadi a nakitakayo manen ken ni Ella idi kalman? Ket anian? Kasla dakayo metten ti agassawa. Tapno ibagak kenka, dakami itan ti agpimpinateg ken ni Ella. Ket awanto a pulos ti makapagsina kadakami. Ken maysa, saanda metten nga agdendenna iti asawana. Anian ti kasta nga ar-aramidem, Pare Gabriel? Apay, kayatmo nga adda marakrak a pamilia gapu iti kasta nga aramidyo? Awan mabalinko no kasta ti panagkunam. Basta, agpimpinnategkami ken ni Ella, ket ilabanmi dayta. Agpanunotka ketdi, pare. Saan a nasayaat ti kasta. Basol ti relasionyo ken ni Ella. Uray pay ania ti ibagbagayo, saankami nga agsina ken ni Ella. Gapu ta agpimpinnategkami. Addakayo met nga agkabsat. Ania ti ibagayo, Lester, Riza? Nana Anita, kayatmi la a damagen no pudno nga agdendennan da Ella ken Gabriel nga anakyo. Saanak a konsentidor, ngem ti ammok ket saanda met nga agdendenna. Gapu ta agduma met ti pagnanaedanda. Nakitak ida a nagawid iti maymaysa a balay, Nana. Saan a mabalin a nagbiddutak. Ala, bay-anyo ta penkek no pudno ti atapyo. Ay, saanak nga umannugot no bilang pudno ti atapyo. Agyamankami, Nana. Uray saankamin nga agdendenna ken ni Ella ita. Ngem adda ti anakmi a rumbeng a pangibaw-inganna iti atensionna. Ken maysa, mabalin pay met nga urnosenyo ti relasionyo no kayatyo, Manong Lester. Diak kanunongan ti madi nga aramid. Isu a mapanko penken no pudno ti ibagbagayo. Ket bagbagaak ni Gabriel nga anakko. Awan naan-anay a ragsak no agtultuloy ti madi nga aramid. Lester, ania ti ar-aramidem ditoy? Ella, mabalin kadi nga agsaritata? Awanen ti rumbeng a pagsaritaanta. No ti anakta ti pampanunotem, dika agdanag. Diak ipaidam kenka. Nawayaka a mapan mangkita kenkuana. Urnosenta koman ti maipapan kadata. Ammom met nga ay-ayatenka pay laeng nga agingga ita. Pasensiakan, Lester. Ngem saankan nga ay-ayatan. Ni Gabriel itan ti ay-ayatak. No kasta, pudno ti mangmangngegko maipapan kadakayo ken ni Gabriel. Ammok a saanakon a makapaglibak kenka. Isu nga aklonek. Adda nabukel a relasionmi ken ni Gabriel. Ket dakami itan ti agpinpinnateg. Ammok a nakullaapan laeng ti panunotmo. Gapu ta saantan nga agdendenna ita. Ngem pangngaasim koma. Ipagpagapum la koman iti anakta. Agpanunotka a naimbag. Ania? Saan a pudno dayta, Lester. Pangngaasim, pumanokan. Awan met laeng nasayaat a pagbanagan daytoy a saritaanta. Ania ti kunam, love? Masikogka? Wen, love. Aginawakon. Ket sika ti ama ti sikogko. Ay na, nakaragragsakak la unay. Ket gapu iti dayta, agdnata ngaruden para iti agbalinto nga anakta. Sika ti makaammo. Ngem, Gabriel. Oh, apay a kellaat a naglidayka? Adda kadi parikut? Kasla makariknaak iti liday ken pannakakonsensia. Gapu ta pudno ti imbaga ni Lester. Nadagsen a basol ti relasionta. Ngem agpimpinnategta. Ken maysa, addanton anakta. Isu a punasemon ti aniaman a marikriknam ita. Agdnata tapno addanto mabangonan nga ama ti anakta. Sige, sika ti makaammo no dayta ti kayatmo, Gabriel. Talaga gayam nga intultuloyyo ti dakes a relasionyo, Gabriel, Ella. Talaga gayam a nagdennakayon. Kua, nanang. Apay a diyo impakaammo nga umaykayo? Ania la unay aya ti kinayatmo iti dayta a babai? Apay a saanka a dumngeg iti pammagbaga, anakko? Dakami itan ti agin-innayat, Nana Anita. Ken maysa, nagsinakamin ken ni Lester. Isu nga awanen ti parikut nga uray agdennakamin ken ni Gabriel. Minamaag dayta a panagrasrasonyo a dua. Ay, laglagipem, Ella. Adda anakyo ken ni Lester. Urnosenyo ketdi ti relasionyo nga agasawa para iti anakyo. Saanen a mabalin, nanang. Aginawen ni Ella, ket siak ti ama ti sikogna. Ania? Ay, anakko, pangngaasim koma. Isardengyon ti kastoy nga ar-aramidenyo. Agbasbasolkayo laeng. Laglagipenyo a ti basol ket patay ti supapakna. Kasanokayo nga agragsak no saan met a natalna ti panunotyo? Pangngaasim koma, nanang. Didakamin pakibiangan iti daytoy a banag. Saan a mabalin a saanak a makibiang. Waswasenyon ti relasionyo sakbay a maladaw ti amin. Diosko, apay a kastoy ti naaramidko? Kasanoak pay a makaakkal iti daytoy a situasion? Ella. Ne, apay nga agsangsangitka? Adda kadi madi a marikriknam? Umayka, ipanka idiay ospital. Amangan ketdi met no adda dakes a mapasamak iti anakmo. Makonkonsensiaak, Gabriel. Kinasaritanak ni Lester itay, ket nakitak ti anakmi. Maasianak gapu ta agsangsangit. Kayatna a mabukelkami manen kas maysa a pamilia. Ngem kasano pay a mapasamak dayta? Ket addaakon iti kastoy a situasion. Ne. Apay a kasta metten ti ibagbagam, Ella? Kayatmo kadi a sawen a waswasentan ti relasionta? Ania ngarud ti aramidenta ita? Itultuloyta kadi latta ti minamaag a relasionta? Ella. Kasla diakon kabaelan a labanan ti konsensiak. Diak kayat ti agbalin a managimbubukod. Apay, saanka kadi a makarikna iti pannakakonsensia? Numan pay diak pay la kayat ti makisinnublian ken ni Lester. Ngem kayatko nga agpanunotta nga agpadpada. Agkiddawta iti pammakawan ti Dios gapu iti daytoy a naaramidanta. Nadagsen a basol ti ar-aramidenta, Gabriel. Pakawanennak. Ngem nasaysayaat laengen no putdentan ti relasionta. Aklonek nga ay-ayatenka. Ngem napateg met kaniak ti anakko. Diak kayat a madadael ti biagna gapu laeng kaniak. Adtoyen ti orderyo, mga sir. Adda kadi kurang, sir? Awanen, ading. Sige ngarud, sir. Ammom, Danilo, mariribukanak maipapan ken ni Ella. Pare Gabriel, husto laeng ti pangngeddeng ni Ella. Awanto ti nasayaat a pagbanagan ti relasionyo. Gapu ta agbasbasolkayo ket ngarud. Impagarupko no kabaelak nga ilaban ni Ella. Ngem saan met gayam. Simmukon a namimpinsan. Kasla diak maawat ti kastoy. Liklikamon ni Ella, pare. Ta dayta ti maiparbeng. Ala ketdin. Mangantan. Pare. Mangantan. Lipatem pay laeng ni Ella. Sika met gayam, Gabriel, anak. Ala, sumrekka. Agyamanak, nanang. Ay. Apay a nalidayka? Adda kadi parikut? Nanang, nakiwinnaswasen kaniak ni Ella. Saanna kano a kabaelan ti pannakakonkonsensiana. Nasayaat ngarud no kasta. Nalawlawagan met laengen ti panunotna. Ngem, ay-ayatek ni Ella, nanang. Kasla diak maaklon ti pangngeddengna. Agamiriska metten, anakko. No ti anakyo ti pampanunotem, sige, itedmo ti rumbeng a suporta kenkuana. Ngem ketdi, agpatingga la koma ditan ti maipapan kadakayo ken ni Ella. Wen, nanang. Sapay koma ngarud ta malipatak ti panagayatko ken ni Ella. Ket sapay la koma ta tulongannak ti Dios tapno makalipatak. Kanito metten tapno ilintegmo ti biddutmo. Adaywamon ni Ella, dayta ti kasayaatan. Manong Lester, nadamagmo kadin? Ti ania, Risa? Ti pannakiwinnaswasen ni Ella ken ni Manong Gabriel. Wen, adingko. Uray kaskasano, maragsakanak gapu iti dayta. Adda met laengen panawenna a mangasikaso iti anakmi. Wen a, Manong. Ket sapay la koma ta agtultuloyen ti panangisardengda iti minamaag a relasionda. No dimo liklikan ti basol, pagbabawiamto iti udina. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radio ni Arlene Gomez. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, inta ibasa ti Proverbio 23, bersikulo 19. Dumngegka, anakko, agsiribka, ket panunotem a naimbag ti panagbiagmo. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Palagipanka laeng, Elma. Addaanen iti asawa ti nakirelasionam. Pudno, adu ti kuartana. Ngem saanka latta a naragsak. Ngamin, saanmo a mabukodan ni Andrew. Mabalin kadi, bakla? Dayta biagmo ti pakibiangem. Saannak a pakibiangan. Gayyemka, isu a palpalagipanka. Pumanawkan ditoy apartment. Kabaelakon ti renta ditoy. Ania? Papanawennakon? Idinto ta nagpakpakaasika idi a ditoyak nga agabang, ket pagguduaanta ti renta. Dikan kayat a kadua ditoy. Ala, pumanawkan, bakla. Ay, tapno nawayakayon iti pamilyado a karelasionmo? Awan bibiangmo. Ala, pumanawkan. Agyamanak ta addakan, Andrew. Kunak no saanka manen nga umay. Mabalin kadi met ta saan? Kailiwkan, Elma. Kailiwka met, Andrew. Ditoyak a maturog ita. Agawidakto laengen inton agsapa. Saan a bali ta Domingo met, awan serrek. No ditoyka koma ngaminen nga agnaed, panawamon ti pamiliam. Total, mas naragragsakka met no siak ti kaduam, saan kadi? Pudno dayta. Ngem, bay-am, rinabii a makaduanak ditoy apartment. Ita ta addatan ditoy kantin. Kayatka a kasarita, Mare Julie. Ania ti ibagam, Mare? Adda kadi parikutmo? Ngamin, kasla kanayon nga agpampanunotka iti nauneg. Dinamagko manen idi daytoy kenka. Ngem kunam nga awan parikutmo. Ngem kasla diak patien. Gapu ta nakadkadlaw nga adda parikutmo. Nagbaliw a talaga ti asawak, Mare Sonia. Saanen a kas iti sigud. Ania ti nagbaliwanna aya? Sigud a nagaget. Tulongannak nga aglaba, agluto ken agdalus idiay balay. Nangruna no ammona a nabambannogak manipud trabaho. Ngem ita, awanen bibiangna kaniak. Ania laengen ti ar-aramidenna no saannaka a tulongan? Kanayon a rummuar. Ken kanayon a maladaw a sumangpet. Sadino ti pappapananna? Iti kano gagayyemna. Ah, no kasta, dayta gayam ti parikutmo. Ket paliiwem a, Mare. Amangan ketdi met no adda babaina. Kinapudnona, dayta ti atapko. Ngem iti kinabayagmin kas agassawa, agbabai pay laeng. Ket wen, saan a lapped dayta no nasulisogen ti asawam. Mare. Paliiwem ti asawam, ket penkem no pudno nga adda babaina. Tengnga ti rabii manen a simmangpetka, Andrew. Kanayon met a kasta. Apay ngamin nga ur-urayannak pay laeng? Dika pay la ngamin maturog. Kundi urayka, saka agreklamo. Sadino manen ti naggapuam? Iti ayan ti gayyemko. Sige, ditakan. Makaturturogakon. Pinanawannak lattan. Andrew, agsaritata koma pay. Ania kadi ti naidanon kaniak nga ar-aramidem, Elma? Nakirelasionka iti pamilyado? Ammok a ni bakla ti nagipulong kadakayo, Tatang. Ngem ania koma ita? Saannak met a baybay-an ni Andrew. Liklikamon ti karelasionmo. Saan a nasayaat dayta. Awan nasayaat a pagbanagam iti kasta nga ar-aramidem. Hay, nagadu metten nga ibagbagayo. Dika mangdadael iti pamilia ti sabali, Elma. Ken panunotem ti biagmo. Naragragsak nga adayo ti biagmo no nasayaat ti aramidmo. Naragsakak ken ni Andrew, Tatang. Awanen ti sapulek pay. Ay, ala, sika ti makaammo. Ngem awanto ti pabpabasolem iti kanito nga apitemto ti bunga ti madi nga aramidmo. Mare, kitaem dagiti nakatugaw iti daydiay a banda. Ha? Ni Andrew? Shh! Dika agpadlaw. Bay-am a siak ti mangsiput kadakuada. Dika sumangsango kadakuada tapno saannaka a mailasin ti asawam. Mare. Uy, dika agsangit ditoy, ha? Agkalmaka laeng. Daydiay, oh. Sinubboanna ti babai. karagragsakda. Ania ti aramidek? Basta agtugawka latta ditan, siak ti mangpaliiw kadakuada. Nakaragragsakak, Andrew. Koma, siak laengen ti asawam. Adda daytaka manen. Saan a bale a ta ay-ayatenka met. No mabalin, datan ti agdenna. Ala ketdin, ituloytan ti mangan. Kalpasanna, rummuartan ditoy restaurant. Okay, subuanka met. Oh, adtoy. O sige, subuanka pay. Nagmayaten a buya. Ha? Julie? Apay nga addaka ditoy? Isu kadi ti asawam, Andrew? Dayta a Luciang? Wen, isu ti asawa ni Andrew. Ket sika, asinoka? Maysa a kabit? Annay ko. Imbarsakmo kaniak ti kutsara nga iggemmo, a? Mannakibiangka! Kasta gayam. Annay ko! Ti buokko! Ti buokko! Annay ko! Annay! Annay, annay, annay! Annay ko, naapgas ti rupak a kinaramutan daydiay a babai. Ken nagadu ti naparut a buokko gapu iti panangipungotpungotna kaniak. Nagkuna ngamin a barsakem iti kutsara. Masuronak ngamin. Annay ko, naapgas ti nakaramutan a rupak. Ala, sumardengkan nga agsangsangit. Itulodkan idiay apartment, ta agsubliak met laeng iti trabaho. Annay ko! Saanmo a mayulo ti agtrabaho, Mare. Isu a nasaysayaat no rummuarta. Saanen. Sayang met. Ikagumaak ti agtrabaho. Umayka ketdin. Rummuarta. Mapanta agpalpaliwa. Ngem. Umaykan. Isimpamon ta lamisaanmo. Ta rummuartan. Nagmayat ditoy a disso, saan kadi? Kakaykaywan, ken mayat ti angin, ken matannawagam ti adayo a karayan. Mare Sonia, agyamanak unay kenka, ha? No awanka, diak ammo no ania ti inaramidko. Panunotem a naimbag no ania ti rumbeng nga aramidem ita. Isinakon ni Andrew. Saanko a kasapulan ti asawa no mangliliput met laeng. Kasanon no agkiddaw iti pammakawan? Nasakit, Mare Sonia. Imbes a siak ti kanunonganna. Ngem saan, ta diay babaina. Wen ngarud, agasem, kimmayet ket kenkuana ti babaina, ket inarakupna met. Iti dayta a naimatangak, nasaysayaaten nga agsinakami. Nasakit man, gapu ta ay-ayatek ni Andrew. Ngem diak kayaten ti masaktan pay. Agsinakami laengen tapno mammaminsan ti sakit. Ala, panunotem a naimbag no ania ti rumbeng nga aramidem, Mare Julie. Nakasaganan dagiti gamitmo. Adda amin iti dua a maleta. Mabalinmon ti pumanaw. Papanawennak ditoy balay? No saanmo a kayat ti pumanaw, dakami laengen kadagiti ubbing ti pumanaw. Nasken kadi nga agsinata? Saanta kadi a mabalin a pagsaritaan daytoy? Awan ti nasken a pagsaritaanta. Namimpinsanen a napunas ti panagayatko kenka. Ala, agpilika. Sika ti pumanaw wenno dakami laengen kadagiti ubbing. Nasayaat met ta agnaedkan ditoy apartment, Andrew. Maragsakanak unay, ta nagsinakayon iti asawam. Ngem pagrebbengak latta nga ikkan ida iti sustento. Saan a mabalin, a. Ti kayatko, ket itedmo amin kaniak ti sueldom. Ania? Saan a bale, ta siak met ti makakaammo a gumatang iti masapsapulda. Sige. Sika ti makaammo. Basta pakaragsakam, aramidek. Kayatka a kasarita, Andrew. Ket pagyamanak ta nadanonka ditoy apartmentyo. Tata. Addaankan iti pamilia. Isu a mabalin kadi. Panawamon ti anakko. Pinapanawnakon ti asawak, Tata. Sinaamon ti anakko, gapu ta saan a maiparbeng ti relasionyo. Laglagipenyo a no aniaman ti aramidenyo, dakes man wenno saan, adda latta katukadna. Oh, Tata. Panunotem ti biagmo, barok. Ti biagyo a sangapamilia. Itulokmo kadi a dumakkel dagiti annakyo iti asawam nga awanka iti dennada? Kasano no saandakanto a bigbigen nga ama? Kasano ni Elma? Saanmon a panunoten ni Elma. Nagbiddutkayo a dua, ket rumbeng laeng nga ilintegyo ti nagbiddutanyo. Sika? Julie, ilukatmo ti ridaw. Agsaritata koma. Julie. Pumanawkan. Saandaka a kasapulan ditoy! Nairana met nga immayak simmarungkar ditoy balayyo. Ala, agawidakon tapno makapagsaritakayo iti asawam. Saanka nga agawid, Sonia. Ituloyta ketdi ti agmerienda. Pastrekem a ti asawam, ta agsaritakayo. Amangan no importante ti ibagana. Bay-am nga agyan dita ruar. Pumanawto met laeng inton mauma. Umayka, inta kasarita ti asawam. Narigat met no agur-uray lattan idiay ruar. Ala, panawankayo pay. Agawidakon tapno makapagsaritakayo a naimbag. Saanka a pumanaw, Mare. Kunakon ket nga addaka ditoy balayyo, Andrew. Ha! Innalam amin a badom, isu a sinurotka ditoy. Apay, kayatmo a sublian dayta laad nga asawam? Mas nalalaadka, babai. Ay, nagpuskol ti rupam nga immay ditoy, awan babainmo? Annay ko. Ania, lumabanka? Husto daytan. Sumardengkayon. Elma, pumanawkan. Saanak a pumanaw ditoy no dika kadua. Saanko a patian ti surat nga imbatim iti rabaw ti kamata. Ladingitek, ngem nakaamirissakon. Ken saanka gayam nga ay-ayaten. Saan a pudno dayta, Andrew. Ni Julie nga asawak ti ay-ayatek. Isu a pumanawkan. Winaswaskon ti amin kadata. Masikogak. Addanton anakta. Isu a saannak a mabalin a tallikudan. Ammok ti inar-aramidko. Isu a saan a mabalin nga agsikogka. Masikogak. Isu a saan a mabalin a tallikudannak lattan. Sige. Ikkanka iti gundaway a mangipakita iti panagbalbaliwmo. Ngem diak kayat nga agkasiledta. Adda bakante a siled. Idiay ti pagturogam. Matungpal, ti napateg, inawatnak ditoy balay. Ket ikarik, agbalbaliwakon. Iti kanito a maammoak nga agkitkitakayo pay iti kabitmo, pulos a dikanto awaten ditoy balay. Ikarik, saanakton a makisinnarak ken ni Elma. Karik dayta, Julie. Apay a kastoy, Tatang? Ti lalaki nga inayatko, tinallikudannakon. Nasayaat la unay a. Saan a mabalin. Lipatemon ni Andrew. Addaanen daydiay iti pamilia. Ti aramidem ita, panunotem ti biagmo. Panunotem ti masakbayam. Tatang. Agbalbaliwkan. Ilintegmo ti madi nga inar-aramidmo. tapno nasayaat ti pagbanagam. Kunana iti Proverbio 10, bersikulo 17, "Agbiag ti tao a mangipangag iti panangisuro, ngem agpeggad ti tao a di mangawat iti biddutna." Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radio ni Virgie Buclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.